Знауыры поселочы Ног азы бӕрӕгбонмӕ уагъд ӕрцыд хъӕздыг концертон программӕ. Мадзал сорганизаци кодта районы администрацийы культурӕйы хайад. Бӕрӕгбонон изӕры хайад райстой ӕмӕ знауырӕгтӕн хорз зӕрдӕйы балӕвар кодтой бӕрӕгбоны сӕйраг хъайтартӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Уӕлдай цинӕнкъарӕнтӕ уыдон сӕвзӕрын кодтой фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕм, бахастой сын семӕ лӕвӕрттӕ дӕр. Концертон программӕмӕ организатортӕ ӕрбахуыдтой легендарон къорд «Звездный юг»-ы солистты Икъа Данелян ӕмӕ Хаситы Сосланы. Афтӕ ма ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ йӕ аив зарджытӕй барухс кодта зарӕггӕнӕг Икъаты Миленӕ дӕр. Алыхуызон хъӕлдзӕг музыкалон номыртӕ ӕххӕстгӕнгӕ сывӕллӕттӕ зылдысты назбӕласы алыварс, хъазыдысты цымыдисон хъӕзтытӕй, базыдтой-иу уыциу-уыциутӕ дӕр. Ног азы бӕрӕгбоны цытӕн Знауыры цӕрджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Ӕлборты Зоя. Кӕронбӕттӕны сӕм ӕнхъӕлмӕ каст ногазон фейерверк. Четкъоты Регинӕ, Оттаты Алена, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон».